Ndiyabulisa kumuntu okhona apha komkhulu namhlanje. Komkhulu ke likomkhulu laseMzindlovu. Komkhulu lamaMpondo. Kafaku, kaNgqungqushe, kaMqekela, kaSigcawu, kaMarhelane, kaNelson, kaDaluxolo ikumkani khona ngoku. Silapha ke ndimendo nobhala wami apha weregion uComrade Khondlo. Inzalelwane yalapha ngoba ikhaya khulu lakhe likwilale kuthiwa Sembotyi. Nangona ke ehlala uTsolo. Ndingudingane kaMyolwa ke mna. Umqobothu uNgqikwa. Obukhosi bakwabo obulapha kule ndawo. Elikomkhulu ukuzwa apha kwelikomkhulu ngumbutho womkhonto wesizwe kaPresident Zuma. Ubaluleke kakhulu. Siye saqinisekisa into yoba uPresident kulo lonke uhambo leMpuma Koloni ehamba ebona ebulisa kumakomkhulu makazonyathela kwelikomkhulu lamaMpondo. Elikomkhulu lamaMpondo kulapho kuzalwa khona nesithwalande somzabalazo wenkululeko uOliver Tambo. uJacob Zuma ke uPresident njengeqala lombutho neqala lomzabalazo nomuntu ke obukhonze kakhulu ubukhosi. Sithe ke xa sithi uhalela ukunyathela kulamakomkhulu wabe nakwelikomkhulu bakufike uDeputy President uThoni Yengeni negqiza lakhe bethunywe nguPresident Zuma. Uzizele ngokunokwakhe namhlanje ke ngoku ukuzokhathela njengoba wayetshilo ethembisile. Ngoku ke uyaphinda futhi uzoyothi xa iphuma apha ahambo obulisa kubantu bakhe ngoba abantu bakhe ama-volunteer ombutho womkhonto wesizwe azobe edibene phaya ngaphesheya nje basijongile kulaa lusikisiki College of Education. Asuka kuzo zoyi-32 iwards zalapho. Lo umasipala ke nditsho ngegunya elokuba ndisisikhokelo seregion nonobhala. Kwi-process ebesizenza hayi siubala kumkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe yaphatha apha ngomhla wesine kaNovemba kwawuthi kuba ngomhla wesithandathu siba sifaka umkhonto wesizwe kaZuma uphephezela iflag yomkhonto kulo masipala. Nditsho ke ndiqinisekile ngamandla asegroundini. Andiqikeleli ndiqinisekile. Mandibulele kakhulu ke hlekazi wami. Sizothatha umasipala thina siyawakhipha masela zokhala. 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 Manibulise kuwe Comrade Ubongs media wethu. Igama lami ngu-Andis Wanika. Ndingunondyebo we-Women's League nationally. Ndiphinde ke ndibanjiswe ukuba ngunondyebo we-Province Eastern Cape kwi-province election machinery. Comrade Ubongs silapha elusikisiki ebukumkanini bukaDaluxolo. Sizokhahlela sihamba nopresident. As you know ubana lixesha le-elections lixesha le-campaigns. Upresident ke uembakhe kwi-action obahambe zonke izindlu zegumkani ahambe esincedisa siliphondo le-Eastern Cape
ukuyothetha nokumkani ngabantu babo. Abantu babelonga kwii-kingdoms apha e-Eastern Cape. Kubalulekile ke le nto yenziwa ngupresident uNcamalala uMsholozi utata wethu awahloniphe amakhosi njengoba ehlala esitsho njalo kuthi yonke into yethu kumele ibe iqala emakhosini. Ubaba uthi umhlaba mawubuyele kubanikazi bawo, which is amakhosi. Siyavumelana naye. Silapha ke sikhaphe uNcamalala negqiza lika-national, ii-officials ne-province ikhona, sikhona kule ndawo, akhona amakhosi, sekhona kule ndawo. Ukumkani sesomkelile, silinde nje uNcamalala angene athule inkulumo yakhe. Siyavuya ke ngoba thina iyasincedisa le nto. Kubona ukuba i-MK Party iyazihlonipha izindlu zenkosi. Enkosi Comrade Bongs. Ncamalala ngokuthunywa ikumkani kwakhona ithi manje ukukhombise nansi inkukhu esikuchuthela yona apha emafoni. Sithemba ukuba yamkelekile. Dalqolo. Aku lo lenkukhu sipha yona sithi masiyibonge ngoba ukukhombisa ukuthi samukelekile ngaphakathi kwekhaya. Lokhu ukukhombisa ukuthi noma ungathiwa sihlwele singanayo indawo yokulala, ngeke sidliwe zizinja. On behalf of umongameli bonga kakhulu. Dalqolo. Ya man, nibulise bafuna khona. Okubalulekile nje ukuthi njengamadoda omkhulu ngokwesizwe sasemampondweni indwendwe ziyabukwa. Ukuyiswa kwenkomo komkhulu that is kwakumkani isimboli yokubonisa ukuthi abantu bamkelekile, bamkelwe ngezandla ezishushu. Ndiyabulisa kuwo wonke umuntu okhoyo apha together with the MK Party. Sibulela ubukho babo apha today. Siqonda futhi into okokuba there is something new abazosixelela yona. We know of a relationship wethu with the former president. Nezinto asenzela zona apha. Like uqalwa kwe-freeway lo ohamba ngaselwandle, ohamba koMalambas. Together with many other things asenzele zona upresident uZuma. We hope ke abantu bazozikhethela eyona ndlela bafuna ukuhamba ngayo, taking it from what has been said here. Enkosi kakhulu. Sonke samaphondo siyakhothama kuwe sithi siyabonga ngalezilwane zihle kangaka simenyezelayo. Kumkani ukuthi bengalindanga kangaka ngoba nakuqala xa babefikile abantwana bakho bathumile bafika benza ngolhlobo. Siyabonga kakhulu, Ncamalala kakhulu. Ungathi uNkulunkulu angahamba nawe nethimba lakho lonke ne-MK Party yonke uThixo anithwale nize niyoqabela phezulu. Dalqolo. Sizothatha umasipala thina siyawakhipha amasela zokhala sangukuzodla. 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 Sizothatha umasipala thina siyawakhipha amasela samampondo ke singamampondo sizizwe esinobuntu kakhulu. Ubuntu ke iyona nto ihamba phambili
esizweni samaMpondo. La nto ithi umntu ngumuntu ngabanye abantu. Now xa usibona sifaka le nyama ezokosiwa bengiyibiza nangamagama ndithi kukhona intsonyama. Intsonyama ke yinyama ethambileyo, ayinikwa noba ngubani intsonyama. Nezinye inyama ke kuthiwa yimihlololwana, zinyama eziphezulu kakhulu ezinikwa abantu abakhulu ezo. Akunikwa nje bonke abantu ezo nyama. Suba ke kuhlonitshwa ke umuntu omkhulu akhutshelwe zona nyama ziphezulu. Umlenze ke lo ngumphako okhombisayo uba kobu bukumkani sonwabile ngokufika kwakho ngamalala lo. Kuba ke ikumkani bonke abantu ngabekumkani, ayikwazi ukuthi ikumkani andibafuna aba ndiyabafuna aba. Ikumkani yamkela wonke umuntu ngoba yiyo engumnikazi wabantu. Noba eyiphina inkosi yakomkhulu kwakumkani uyivumela ukumkani uba mayingene, noba ngubani uvumelekile komkhulu. Lo mlenze ke endiwukhupha pha ndiwunika umongameli ngumlenze woba simnika umphako woba noba sefika ekhaya afika abalise uba bendiye kwisizwe samaMpondo apho ndiye ndaphathwa kahle kakhulu. Nangu umlenze endibuye nawo, okanye nantsi ihamba idlani endibuya kuthiwa ihamba idlani. Xa ubuye eGoli ngokwasemaMpondweni uye uthenge ibhotile lembodlela. Xa ufika nje kubuya bonke abantu abangoomakhelwane kube sekusithiwa hayi sizofuna ihamba idlani. Besimnika ihamba idlani ke ngokumongameli ayofika nayo ekhaya. Athi bonke abantu abakhe eduze kwakhe xa befika beyombona afika akhuphe lo mlenze. Siyabulela kakhulu.